Titiang irika ring jagat sekala, karyan titiang gumanti wantah mamaling inggih punika peteng taler makmiwah lemah. Nguasai mikolih. Setata serahina sikian titiang ngamolihang asil. Marupa emas miwah pipih. Sané paling titiang punika arta brana inggih punika marupa jinah taler makamiwah, taler makamiwah sané tiosan. Sapunika karyan titiang ngiring lemah. Inggih, Ratu Paduka Betara, makadi asapunika mungguing karyan titiang, duk titiang maurip irika ring jagat sekala. Sang Jogor Manik Manimbang. Sampun wénten kadi atur Sang Paratma. Irika raris Sang Jogor Manik mar. Yén kita atma laki. Kita atma muani kita. Apa kita mawa kecoran. Apan kita ring marcapada mawakan corah. Mangkin mai cai. Ngaruanan corah saja cai di mercapada, nah, né dadi ngong, dadi ngomang cai to. Wales kénkén swadarman cainé di mercapada. Genah sané lintang becik. Namapan swadarman cainé apang manut di mercapada, nah, né dadi ngong, ngumangan cai tongos. Ring telaga kita tedun. Nah, nah, né ada tu telaga tu nah, itu, itu, itu. Itu kita ngruak raga. Mapan apang manut solah cainé di mercapada, nah, ditu cai dadi ngruak raga apang sida ilang. Papu. Pang ten kari. Nah, di subané cai tuun ditu di telagané. Sinah lakar ilang. Dah. Taun dini kita né cangcangan. Nah, di subané tur ditu di telagané. 12 tiban to nyén ditu nongos cai. Mu laki gitu. 12 tiban cai memep itu di kawah neraka itu. Itu boleh. Sangat menurut. Nah, di subané ada tujuh wacanan Sang Joko Manik. Wanan ija merasa Sang Atma. Tulak. Matur pamit tur margi. Ngaruanan rasa kajejeh Sang Atma. Inggihan matur pamit tur raris margi Sang Atma. Sigra mangkin caritayang. Nah, mangkin caritayang indik kawéntenan Sang Atma irika ring cawah Candung. Ring kawah Gomuka rawuh. Tan samadana raris sampun prapta irika ring genah sané, sané mapesengan kawah Gomuka. Sampun margi prapta. Katon kawah limbak pisan. Nanging kawéntenan kawah Gomukané punika dahatin. Limbak pisan punika kotor kawéntenan kecingak kawah. Nah. Kadi api toyonnyané ngabar-ngabar. Nyai kedahatin jeh kawéntenan Sang Atma. Ngatonan kawah punika tan dina kadi api angabar. Nah.